Kok. Wani, wani, ciket, wani. penabuh duéné. Duh, Betara. Lén bengayah jani apa ke ngelondré binyakné. Wih. Dengerin ci panci. Negak! Negak! Bagi jo. Kamu pamit. Lang ada celuluk dong. Oh. Namun yang pamit. Negak! Ini Ratu Betara. Mula sing nak cerita, Bu. Dadah. Hei, dadah. Tuh. Kénten cerik-cerik mangkin tuh wanén-wanén saja. Yén pidan tiang dadi nak cenik bani sing mabalih calonarang di muka kéné. Né konyang bani jak liak, né kain apa liak? Tahe. Ika jeneng liak. Ika jeneng liak. Serem. Sekan tahe apa liak? Meh. Oh. Gitu nih, nih jani liak tahe apa dah. Meh, aduh. Kéwala yén aji kerawang gén magamel sing dua kadang jani bibih ngon pok. Tukang jegong lu kan, gitu kan ya? Ini dibuka tadi kenyang kok, oh, jengit di belakang. Potong cang narsinya. Cucuk. Sek. Apa namanya? Kuluk. Wah, berarti jelema buduh aja nyang menawa kuluk, bisu masih gambalang. Mai maju sisi mi. Batis penyem nih. Kemudian ilmu sing lagaé yo nyang usang nih, mau sing. Enggak kau mati tuh. Santai, coy. Wéh, cang nyak di tukang tegan kéto bangké jegég. Bes Intan Casrina dadi bangké. Cang nyak dadi celuluk ditu menék dua bang. Dia kelas ibuné dadi bangké kéweh. Memang ciri ibu sehat. Bu, lah, jang. Saking napi, Bu? Tengkulak. Oh, pasti keluarga besar itu. Ton. Oh, ibu kan besar berarti. Tapi nak mencirikan sehat, kita pun napi, Bu, semangat, Bu. Mau menék mangkéné? Pang menah bencang menék jani. Wah, tawang kéto mayah celuluk, mai leket kayah menasar, mai semang menék bangké. Cek! Tahu kan, Bro? Dik, dik. Dik, dik. Ija ada cak cara ngong gitu. Nggih, titiang matur Ida Dané sinareng sami. Pamekas penonton iriki ring Pura Samuan Tiga sareng sami sané bakti kadi linggih Ida Betara ring Pura Samuan Tiga. Jagi iring titiang ngecak sareng sami penontoné. Oné. Sira ja tan mamunyi malih jebos, madang tiang di mulihné pang sing lepung lurung. Iring ngecak sareng-sareng. Mamunyi selat témbok kéto, wanéné coba orang ini masih suncah, Ci. Eh, Ci, kebelengar cané. Iring ngecak sareng sami, pang meriah adané. Cak petau. Amar cané. Cing, ci jauhnya. Ngapa kalau kadén cang legu? Cak! Cing. Ba. Ben, ben, ben. Lucu ya, ini. Nah, ben, ben. Hei. Nih. Ben, ben. Ai, mamunyi ditu cang sing tuyuh dini. Mamunyi ditu, ah. Ya, mun ditu mamunyi dini tuyuh, saya. Ah, béh, mara watangan jegég, onyang, gedé bayuné. Oh. Nah, jeg pesuang metai ditu. Kita kan mabonceng kan. Nah, amah. Nah, kéngkén itu. Oh, Jero Mangku. Banyak kerauh Jero Mangku. Tirta mrika bakta jebos. Tirta pangentas, nasi angkep. Badé panusang kénten baktang to. Wéh, gitu. Kan kerauh to. Wéh, nak akéh penikmat seni, wénten né kalem mabalih. Ada penikmat bondrés, ada penikmat watangan, ada penikmat gamelan, ada penikmat tari, ada penikmat cerita. Yén penikmat cerita to sing penting kén lelucon, yang penting raga ngerti apa ya satuanga binyepné. Yén penonton ané ngubarang watangan lén. Jeg, mabalih. Engkén dé, watangé bakal besu, bakal besu. Oh, jaluk kamen, langsung mapera, langsung uta watangan. Cuma mabalih watangan gén. Milu masurya, liak, liak, liak. Udah jadi dia bani sing. Nika penikmat. Ada penikmat fisik. Yén ada pragina demen saut-saut ringo gitu. Itu nak ia menikmati masih gitu. Ada penikmat cara buta kala. Jeg yang penting depok yang nak ramé, ia nak ajak liu, jeg liu pamunyiné karena ia ajak liu. Ketegaran oleh majujuk ini ajak dia ada, bé, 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 sing bani. Nika kelasné. Aduh. Santai, Bro. Cang nak didian ini jejeh sebenarnya cak ci jonyang liu gitu. Tapi sing engkén nak penikmat adané. Nak liu penikmat. Yén tiang ditu ngoyong ajak liu bisa kéto masih bisa munyi gitu. Sing kena, Bot. Nyak kena arak ben nasih. Jak kéweh, Bot. Jak. Jak, jak, jak. Jak, jak. Dik, dik. Duk, duk. Dik, dik. Duk, duk. Ha, ha. Tepuk tangan untuk penabuh duwé. Sanggar. Apa nah? Sanggar Rare Angon Bangli. Dija bén ada Rare Angon magamel. Iki bén di Bangli. Yén jumah tiang Rare Angon nak malayangan. Ngarit. Ini ngencang. 200. Wénten raris titiang iriki nyak pada mamukul mamarekan. Iriki mawasta ring Puri Uratsangka. Wéh, ngiring minakadi Ida Dwagung titiang sané mapuspata sugra. Sri Aji Sandia Chandra. Wéh, yén buat kawinyanan Ida teh ngamel jagat iriki ring jagat Uratsangka, tan sandang malih baosan. Panca stiti darmaning Prabu Tri Pramata asih punya kalawaning bakti kagelaran antuk Ida Betara Dwagung. Sami mapidabdab panjaké. Sané maruan tanah, tanah picang ka panjaké. Sané maruan padi, ané dot magarap buanga tanah. Ané dot madagang, gaéna peken kén Ida. Picang peken, pamekas jani peken balantas, iriki ring jagat Uratsangka. Peken Gombang lantas buka jani, pih, Déwa Ratu ramé sajan pekené. Kéto paican Ida Betara Dwagung to. Apa ja tagih kén panjaké, sida lantas Ida Betara Dwagung nagingin. To makawinang demen paidepané déwék, mamarekan dini madan di Uratsangka. Iya, titahné Sang Ané Lasarama. Sedongan wong. dadi ngalih timpal, ngalih nyama, banyak dua ngajak iraga. Yén sugih dadi manusa, yén ané karaosang sugih dadi manusa. Liu ngelah pipis sugih adané. Sing ja ulian arta prana, ulian pipis jeneng ning orang sugih. Menengken? Manusa karaosang sugih sing ja ada lén. Nggih. Liu ngelah nyama, liu ngelah kanti to ané karaosang sugih. Oh, sugih, sugih nyama. Liu ngelah nyama sugih ada. Sugih masih ada ané kéngkén. Oh, memang, memang. Yén benya sing ngelah baas sama nyakan. Ngelah pisaga, ngelah nyama. Hah? Tapi idin to né madan sugih. Yén sing ngelah kanti, sing ngelah semeton, dini idupé dadi manusa. Hah? Oh, malah karaosang lacur. Di kéweh nyén bakal nulungin. Oh, mau yén sing ngelah timpal, yang penting liu ngelah pipis, kéngkén ci. Nyemak gaé lantas, tapi pipis sama gaé, nyak pipis sama jalan, nyak pipis nyemak gaé. Yén sing nyama braya, ajak makejang bakal magarap. Kéngkén makoté. Sangkala sugih di mata nyama braya, to ané mautama ngelah kebisan patut to anggon ngalang kapitresnan nyama braya. Yén ngelah kebisan magamel, patut anggon mayadnya ngayah. Yén bisa ngigel, patut masih anggon ngayah. Oké. Yén suba kéto, nyang maguna kebisané. Oh. Nah, gampang. Igal-igal adané to. Nah, kan jelas banget. Wes, sing kena ya, Bu. Alasan kita magamel. Cara magamel jumah né. Bén magamel koné pingsan ijil. Cang bakal nyodang gamel ya langkang no. Nyang lagu to main gal. Jero mangku to, jero mangku ci, jero. Mangku nyén? Mangku, mangku dini. Cang mangku masih. Woi, mangku apa ci? Dia waras that simple. Di wonder I want nothing and her. Mama mati. Not one seven. Apa not one seven? Tidak setuju. Itu not one seven tidak setuju. Tidak, bahasa Inggrisnya not. Tidak not. Se. Se. Se, dua, telu, se itu satu, wa. One. Tujuh. Tujuh. Tujuh, seven. Tidak setuju, not one seven. Itu kan tidak setuju, not one seven. Ci lengeh-lengeh ci dah. Nyén lengeh? Cai, bo. Ija lengeh-lengeh cangé. Woi, pelajé bo gamel ya kersa dah gamel pang patuh ija ulung liman ci pang nyak suud gamelné. Cing lek-lek magamel adan gamel lah sing nawang ci yo. Adan gamel sing nawang kénkén beli bisa nawang lah adan gamel lah. Ini madan prabot Semar pagulingan. Nah, ini buntar apa adané? Tuh kenang adané. Né takoné makpak rawang jumah. Nawang adan gamel beli. Tuh kenang adané. Sing ada unduk. Menapa adané? Yén ngomong adan gamel, ulin munyin gamel patut bang adan. Benang, Bok. Nang, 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 kita munyiné kenang. Nang. Oh. Tong. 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 Oh, tuh kenang adan tuh di buntar tuh. Eh, malah demen lengeh. Menapa? Tuh sing kenang, sing adané. Apa adané? Gupak. Apa? Gupak. Adi bisa gupak? Gedé kan gedé gugu. Ada cenik, Pak. Sangkala adané gupak. Gupak. Dua kan nak nini ke beli cakal mau gupak kita buat nini ya. Tuh kenang adané tuh. Yén ané medon-don misi besi itu apa adané cara beli? Sing besi. Oh? Kerawang adané tuh. Kerawang emang mino ajak besi apa kadang dia? Tangkalnya silaturahmi kapa-kapa ajak besi. Oh, ini lantang, ini madan gener. Gener. Ini ramat adané tuh. Ini gener ramat, samlung mana ramat? Oh, gener ramat adané, ijo peluasem lo gener ramat adané tuh. Menapa? Ada munyi gedé tuh munyi gener, gener, gener gitu ada. Menapa adané tuh? Noler. Apa adané? Noler. Anjing mau. Hah? Anjing mau pohon ini mana nongler? Nih, ini gedé nongler gitu. Kita benang kita hukum sanksi. Oh kan? Nongler, nengler, nongler. Apa adané? Sangler. Samlung. Gener ramat adané tuh. Sing ada unduk nongler adané. Nongler adané. Nongler adané, yén di dori itu apa adané? Gangsa. Gangsa nya munyi gangsa, gangsa, gangsa katanya. Gangsa adané. Sing ada unduk ke kita. Yén Semar Pegulingan pitu doné. Gangsa adané. Siapa pitu nya telung benang. Gangsa ané gedé madan pemade. Ané cenik madan penyoman gitu dah. Ada. Sing ada unduk pemade. Gangsa adané tuh bisa siapa? Gangsa. Kenapa adané? Ngenang ini. Apa? Ngenang ini. Adi gitu. Ngenang ini nak, ngenang ini nak, ngenang ini nak. Lengeh nak banyak di dia kan apa dah. Hasil belengar nah. Tuh ané gedé deh pemade adané, duri né cenik tuh kantil adané. Kantil. Kantil adané. Kantil, kalau kantil sing ada. Kenapa adané? Pokoknya ada ngenang ini kadang. Ané buntar paling gedé di dori, ané selem mau muncuk mas. Gong adané tuh. Yang gong nih, yang gong. Ada sekel gong. Tuh ané gedé tuh, madan gong, lo melengah. Gedé madan gong, sing gong sing adané tuh. Gong adané tuh. Ija tekané gong, nyamuk munyi gong gitu. Kenapa adané? Apa adané? No, no, ne, no, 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 ne, no, no. Mencegawang kok, ané gedé né binik kan anu kan gangsa tuh madan calung. Calung. Ngungi adané. Ngungi, ngangi, ngungi, ngangi gigi bunga jam batu. Tuh ané gedé né jegog adané. Jegog. Menapa mula gitu adané? Sing ada unduk mulai munyi, yang kecek, itu munyi kecek. Kecek, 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 kecek. Orang munyi kecek. Itu kan gangsa. Oh. Sangkale cang, de cang aja no. Tuh, tuh, nih. Tuh kajar adané. To jantung gamelan to kajar. Cén kajar. To kajar ané. Tuk, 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 tuk. Oh, bisa orang. Apa adané to? To. Nama to, eh. Oh. To né lakar aji. Suling. Mana apa adané? Tiing, kau tiing apa benar? Lakar aji tiing mau bolong to apa adané? Suling. Tulalit. Tulalit, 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 tulang kén kulit. Tuh, memang ni Vanessa di pura Samatiga kéweh ngedenges sekaa gong. Udah kéweh. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami pamekas krama sekaa gong puniki. Durus mangkin piodalan ring pura Samatiga, jagi ngayah magamel, durus mangkin jam 5, jagi kawéntenan ngajang. Apa ngajang apa? Jagi kawéntenan ngajang tulalit, jagi ngajang kananganing dan mungi. Taler punika sané malakar di kulit nika bupok nika ampun lali. Taler kanang aner. Yén ada Vanessa kéto jag saat bibihné. Ci, boleh kéto. Yén dadi pun. Kemudian seka besik kurin. Menapa? Yén bonyang mapaigum dadi besik né madan gong. Oh. Gong Semar Pagulingan. Titiang nunas ring krama banjar sareng sami ngambil gong Semar Pagulingan. Cukup you understand, you not the I do the mistake, yes. You kejengan, kejengit bis, oh. Cang lah, aten cang ajak ci mai ke pura Samatiga orang gamelan nang ngani kulali ngu, ngu. Cang kan berdasarkan bunyi. Bunyi, ngomong, suara to melenan. Yén bunyi, bunyi, praba té gedé ngidang mamunyi. Suara, masuara, ada minakadi suaran japa mantra, suaran bajra to madan suara. To madan suara. Yén mamunyi, yén mamunyi, iraga dadi manusa, kénkén patutné bisa mamunyi. Ah, sesek bunyian. Dah, dini kita siap nak ramé benjap di belakang. Oh, jumah. Ini kawan di Palung aja nak kamu. Lu ngiring Betara Sang Hyang Taksu ke tiang. Benyam nak di rumah sudang, eh. Aduh. Geten, eh. Yén to man gelut, cara gelut sakan wantilan. Cang dadi cicing ngomong encah. Bah, bah cium ci pin orang ci sakan wantilan, nah. Aduh, jegég cara dedari. Nah. Mulai ami boleh. Woi. Siap nak ramé ke kéné sing sepi-sepi lé nonton, wah. Lah katencang ke kéné. Priawara bendo ayu. Gedé bayu benang kéné. Jak Sang Hyang Tunggal majujuk ya. Ci buang senang, eh. Nyén ya, Bro. Nyén. Wah. Ida Sang Panca Pandawa. Panca Pandawa. Sang Yudhistira. Yudhistira. Bimasena. Bimasena. Arjuna. Arjuna. Nakula. Nakula. Sahadewa. Sahadewa. Jujur swarga loka, eh. Hah? Bo di tahap swarga rohana parwa né. Oh, begitu? Majalan Ida Sang Yudhistira. Dharma Wangsa. Oh, Ida Sang Dharma Wangsa majalan. Majalan. Nah, itu Bang Bincang. Oh. Majalan Ida Sang Dharma Wangsa. Man? Ida Sang Bimasena mati di pertengahan jalan. Mati. Mati. Bima mati. Mati. Arjuna. Arjuna mati. Nakula Sadewa. Masih mati. Nyén bin mati. Ané idup, jani ada besik. Ané idup apa? Sing ada lén cicing. Karena nyama-nyama nu makejang mati. Mati. Kan mik cangé mati. Mati. Mik mati. Woi. Atur ai. Bé celak. Kapler kita naik. Baterainé bensin ini. Ada. Ganti. Eh, kami ganti. Kan carane ganti. Oke, carane Sang Yudhistira majalan, meh mati. Nah, berarti pendek Ida Sang Yudhistira ke swarga. Wih, masaput poleng cara tugun karang. Oke. Jalan. Yudhistira. Guys, iki kan mau munyi keplok lengannya. Kok main bakal lengan kan besik. Oke. Ida Sang Yudhistira majalan. Margi enak ya to pada pepadang lawane ulun. Padahal. Yudhistira munyi ane utung tu sing ada lain besik. Apa? Cicing. Enak di mujung berwonten di kandang swarga loka. Masaut lantas, oh, besik. Cicing. Bin majalan. Wih, bonyang nyamane mati, Sang Bimasena mati. Hidup. Cicing. Apa sih tau memang? Eh, kita asu. Apan sampun prapta mari wonten ing kandang swarga loka. Masaut munyi cicing, eh? Cang, ora cicing. Apa cicing, cicing, saya berangkat apa cang? Ayo, Jepang, pada itu pang nek, anu lindung di bawah nek. Cek. Cek, cek. Bukan to cicing nama bulu. Hah? Bukan to nama bulu cicing Yudhistira, eh. Menyanyi? Wong lah. Mirip bulian ngentasin apa? Cicing, mula cicang orang cicing. Tuh penaketan memanah. Ring budi ngetan mo budi. Ulian kena iraga, nawang uli nyikotan kena. Oke, dong. Bisa beli mapepineh sakéwala sing ngidang beli mapepineh kena beli pedih. Oh, gitu. Dot beli kén pizza. Ayo beli makena, kemudian ya kena ké bisa dot kén pizza. Kemudian ya kena ké dot kén pipis. Kéngkén modél to. Sangkal budi ya patut pelajin. Budi pelajin. Budi ya né madan ngerat indria. Oh, ngerat indria. Oh. Indria itu besik sakéwala mapawakan dadua. Pawakan dadua apa to? Apa sih kerawasan indria? Anu dadua to ada pawakan déwa, ada pawakan buta. Anu kéngkén madan solah déwa, pawakan déwa to. Yén beli bisa ngerat né madan indria, Hah? Ngelah pipis aséket. Ngelah pipis aséket. Mablanja aji selaé. Mablanja aji selaé. Oh. Cara ké mamoto ké. Hah? Ngelah pipis 100. Ngelah pipis 100. Pasang di kocok-kocok, batas 50. Ada pipis 50, bakal mulih. Mulih. Oké. Yén solah buta, eh. Eh, solah buta. Dot beli mamoto, matajen. Man. Ngelah pipis 100, masang 500. Dikena 100 itu utang apa beli mulih, keluarga sing upa pira beli, eh. Tuh, né madan solah buta. Solah ané demen ngaé atin anak to madan solah déwa. Ya. Solah ané agon, ané ngrugiang anak dogén to madan solah buta. Ya. Saja. Beneh ci dueg jani mapepineh. Ya. Beneh ci agon parek dini di urat sangka. Yén sing mula pepek dengan sarira, ulian cang melajah dadi parekan sastra agamané kurik olih Ida nabda panjakaté, iraga cara pancoré matatakan batu man, retes-retesané. Baik, ho, Dut, Déwa Ratu. Para pamati. Para bau tanda, tanda mantri. Kéné kadi rasa kawibawan puriné. Apa né mawinan puriné mawibawa? Sing ja ada lén, sing ja ulian Sang Nata sugih. Sing ulian Sang Nata beken né madan mas mirah soca madéldél makejang. Sangkaning dana kapining para panjak, panjak subakti ring linggih Idané. Nah, kadi lantas jani kawibawan, minakadi kabendana para patih makejang. Suba mapidabdab rikalaning Ida Betara Dwagung jaga pacang. Ayat mangké menjadi paling melah iraga pinaka para patih makasami sabda. Saja. Betul, Cidot. Singgih kalangkung Palungguh Gusti sinareng sami. Pinaka baudana kana mantri makasami. Terus mawungu Palungguh Ratu nyanggra sapatetunan Ida Sang Nata pinaka pamaceking jagaté niki ring Mula Sangga. Terus, terus Palungguh Ratu makasami. Sang Mahapatih. Bacanya sih sendiri. Iya. Iya. Iya, teleng, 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 ri, kalaman. Sayuwakti mawi bawa kami nawa prabawan Palungguh Gusti. Edan iki kuwata kayu mangké. Wéh, ring dija rerehné tiang Palungguh Gusti. Iya, den kuwata Palungguh. Mari kuwata langit kados batu. Wéh, sakadi pangadeg Ida Sang Hyang Brahma, rikalaning mapapan Sang Hyang Catur Muka Palungguh. Ya. Ya. Delong, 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 delong. Sepura bawan Palungguh Ratu, tan wénten napi pada. Wah! Demikian. Sedaning, sedaning, sedaning siraga. Hei! Duh cai macanda. Serius pati. Duh macanda. Nah, cara berpikir, ujangnya besik, patih angko-angko nih gitu. Hei! Ya. Iya, amit hakena marwata kanang swarga loka. Nah, swarga caranya. Ring swarga loka. Iya. Luwih kadi Sang Hyang Indra mapaleman ing ring jagaté. Oh, iya, muji-muji lawan sirah kalian pati. Boya titiang muji-muji wantah kadi asapunika kancanan titiang. Wah! Apa nu kéto-kéto? Delong, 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 delong. Oh. Delong, tulik. Delong, delong, kita sangut, sangut. kéné nah. Tolong! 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 Cak cara oto aja selat bangkung kéné. Tekan deh oto dong. Tolong! Oh. Uri Prabawan ri Karangan ya sira Janapati. Apa orang? Apa orang? Apa orang maksudnya? Dalam, dalam, boleh, boleh, Prabawan pun sira Sirang Janapati. Renangé. Cak orang boleh. Wah. Jalané, jalané, ya. Ya, namat melewat di Karang Duara Waka kang kadiang Prabawan. Yang dia tuh? Duara Waka. Duara Waka. Iya dong. Duara Waka. Waka sing ora, Waka. Ada. Tuh, Liter Krishna, tau. Oh, Duara Wati. Oh, Duara Wati. Wah, ngomong sing bisa, kéngkén. Héi. Wah, Wati. Wati. Aduh, kok. Nah, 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 sama. Wani, wani, ciket, wani. Nah. Nah, nah. Nyén mirip membuka bahasa kita jadi salah baca. Wah. Tuh, wah, wah. Woi, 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 varian lo. Oh, ini baru mantuk kita lawan sini selangkah. Adi, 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 Sasya. Adi, adi, Sasya. Itu Sasya, Bang. Ada yang misi dok ke kéné, kéné, man. Nah, kayak kiangan nasi nyaman ya. Dan masih mumpung nasi ini. Héi! Aduh, saya mau diam. Ini latah, ada sini. Hei! Semangat, Bang. Wétan musuh, lawan. Hei, hei. Mawi power, mawi power. Dolaka, dolaka. Héi, latah. Lah, tiada patih mawi power. Aduh. Héi, mati awas. Nggih, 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 lawan, lawan. Takut, rakane anu patih. Pecah tadi patih. Yén pidan mirib nuduk patih kali ke kéné. Siapa yang nuduk patih ke kéné? Huh. Ah. Wah. Iya, iya. Ya, ya, sama kanu kena pada rumah saya. Wah, ya, kamu lupa ya. Sing maan pangajum dan patih besik né. Wah. Hei, jangan gitu. Apa? Hei, cancel tuh, wéh. Masuk cancel, jangan gimana? Éngkén maksud ci? Ci dadi parekan kal ngenang patih kan kali ini. Don, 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 don. Nggih, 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 mriki, mriki, mriki. Ayo, nangkil. Ajum, ajum. Ajum, ajum. Hei! Wah, ajum. Hah? Ini maksud ci? Ci, dia maksud ci, Cak. Nyén tiang ci? Hei! Hei, kuat, kuat, yang kuat. Tidak bisa, Kakak. Yang kuat. Hei, main orang-orang, Bapak, wibawa ke dia, mulai. Jangan seperti itu. Lah, mau wibawa. Mau wibawa. Eh, eh. Oh, iya. Ada pilot tuh. Eh, cina bapaknya cacalah. Cina lincah masuk ini. Eh, iya, Ci. Ci, kijau. Ah. Yang nyaman. Yang ngumpul ngiring kijang. Ya, parekan sayang begitu. Iya. Mulai. 14, 14, 14. Ya. Kau boleh pidan ci mamarekan di karang kepatihan batas menit sama ci sing idang. Éngkén patih latah, yang éngkén usaha. Toleh amat je batu. Sakit banget. Oh, iya, nunani pariat. Iya, iya. Apa? Yang kuat. Semangat, semangat. Nyagatek pencet. Ya, toleh. Ya. Ira Sang Mahapati. Nggih. Riwus tumiba yata kaneng sabuk dalu. Nang pasal temu angon geget kene. Dikadang ci cicing ta. Pasal apa nika? Riwus tumiba maring. Hei, pang tawang ci ulah petang celon cang apalang munyi kenyang sik. What do you speak? I don't understand. Hey, you is a stupid bro. Okay. What a stupid bro? Lu apa gua? Stupid bro. Das kan kuasa. Aku yang kuat. Ya. Yang kuat. Yes, no. Mumpung bercanda, ayo bercanda, ayo. Ya. Yang datang. Riwus tumiba yata sama patih yata kaneng sabuk. Dari sampun Palungguh Gusti kiring sapa menala? Wantian gumedar yata kang sidi dani. Magejaran jagat, Dut. Siti Badriah. Ah. Siti ada yang selebritis. Siti ini kan apa? Ana. Ana. Oh. Jeladi. Oh, nah, Siti dari ini yang orang Jeladi. Ada yang ciri pasih, mesti Jeladi. Oke, tuh. Sela. Gumedar yata kang sidi dani. Oke. Nebut yata kaneng sabda petala. Angawe kuyah yata sanganan tubuh. Nah. Au. Nah. Nggih. Apa yang ci? Eh, ci, main ci dalam apa lagi jadi tu? Ci, cuma yang udah cang. Apa cang? Datang aja ci mesti. Tangkil, ci. Kacau. Semangat. Siap. I love you, you. Ya. Iya, iya. Nebut yata kang sabda petala. Ring sabda petala. Angawe kuyah yata sira sang ananta boga. Sang ananta boga, kami rasa geger, meri sampune Palungguh Gusti benar. Kedua cuci. Si, jangan. Ya, ini caci-caci. Mangkana juga sida angawe pusat. Ya, ibu, ya, teman, ya, tekangsa. Aduh, aduh. Wah, kadi rasa mapianan kawéntenan samudrané, di sasampuné Palungguh Gusti sareng sami pacang ayat medal kepangkat langkit. Negak, negak. Wéh, jalanan batin. Ya, ya. Menawa natan menawa kang carita. Eh? Nama paling tahu tahu ya tak angkat. Nggih, raris Palungguh Gusti. Oh, enak peparang, peparang itu. Sang misi selayon. Itu wajahnya ada orang satua pulas kéné bener. Mau mesti menggamel. Nyén yang ngigel. Lu dega orang ngigel, mainan gua. I'm not speak English. Wah, ya. Ya tuh, ruang akan di Karang Tani ngantuk makan. Bébék kan kuping dia lang meninggal tadi tel power sana. Waduh, gitu tangkil lawan sira saha Mahapatih Sedana. Dut, anak muda, saya parekan aja dadua, tangkil tadi ini dari Gusti Patih, gitu power sana. Yén kéto patutné raga matur maluan. Nah. Sugra titiang Palungguh Gusti pinaka tapin data makasami. Lugrayang titiang parekané medep tangkil tepengané kadi mangkin. Sané wau kagaduhang boya nyikenang titiang pramada ring linggih Palungguh Gusti sinareng sami. Wantah mangda ledang pakayun Palungguh Gusti nyikenayang pangubakti titiang dados parekan. Semangkin wénten titiang tangkil, duaning wénten mabuat sané jagi kakimpinang olih Ida Sang Nata, mangdané prasida Palungguh Gusti sareng sami pamegil ring linggih Ida Sang Nata pinaka pamuncuking jagat kadi asapunika. Duaning jagi kawéntenan paparuman agung iriki ring saba, kadi asapunika, para patih samian mangda wénten iriki ring paparuman kénten kocap. Oh, bali carakan dengan maker wiyat. Inggih titiang Palungguh Gusti. Menawa kita satya lawaning saha Mahapatih makaprehan. Titiang wantah satya ngabih kermaning nyampa nyuwun tel pawacanan Palungguh Gusti sinareng sami kadi asapunika. Wapan watekin para sirah Janapati. Anadi aling-aling pangawa-awa pada wénten ikanang puri. Dané Gusti Patih sinamian dadi tapeng dada, garda terdepan dini madan di puri. Menawa kita malu. Napi, napi punika? Wapan yaya dadi sirah Janapati makasami. Wus ngalaraken dharma satya kalawaning wira. Yén sotaning dadi tapeng nada, apa ané jujugan kapertama? Hah? Sing dadelén satyané, satya ring linggih Ida Sang Nata, satya kapining para panjak. Ané nomor dua ada ané karaosang dana. Dana? Dana. Yén ada para panjak ané pelih. Hah? Sang maraga yang kabén dada patut mampi dana para petakian. Mabener kairing saturan bangsa pacahan. Nggih. Man gajih gedé-gedé diri. Bangsa botol raga memanakan ini makan apa tadi? Ayo. Umat dulu gedé ini. Oh. Carakané ulun sayang puh kita maka. Yén begini teman atur tangan tuh. Menek gajih cuma. Inggih. Suksma. Rengenakena sodar sira karya patih kelawan. Inggih. Inggih, napi punika? Menawa kita wis pawruh. Sira maha patih para Wus juga masa selak ya dari katene kanang penepis. Lemang anu juga ya tukang pasar ya teman. Nah, dané Gusti Patih masa selak di wewidangan jagat. Pamekah lantas ring pasar bukan ni. Mapan katon dari tekak dengan kata rahaja di pia ya katene kanang praja. Nah, ané tetujon maseselek nyelidikin minakadi kawéntenan pasar, tur maning para panjak nyujur ané madan kerja rahaja, pang sida rahayu kawéntenan. Apa minab kuangan di Jakarta, sangkala dané Gusti Patih maseselek peken, sawiréh pekané orta sing malu nak ulung di peken. Ulung di peken. Ah, sangkala liu orta di peken. Oh, mawinan dané Gusti Patih sinamian tedun ka pasar. Pangingah apa ja ortan kanjaan di peken ulung. Kakung, kakung. Yan mengkini kangkat yang ngebelah, warah, warah, warah. Wah. Yan tu sama kanu yayi sahabat. Nah, kénak para leluhur. Pedang tangkil lawan sira Sri Narayana. Kami. Ya, dan Singgih. Singgih Ratu, Ratu Betara Dwagung, Ratu Sang Prabu. Durus, durus medal duaning niki sampun titiang parekan makakalih tur maning. Para patih sampun seksek jejel kemenuh nyanggra minakadi sampun medal panuh Ratu durus, durus medal Ratu. Terus kok. Saturan celakan kumaka keruan. Lu tak gitu kan? Dot, sini nih, beli ditu. Sing adung dok keto. Parekan sami sampun sayaga. Taler para patih ratu sami sampun. Pagelungan ida luwih kadi Gunung Mahameru. Kawibawa agung kadi prabawan ida. Maka puspatanta Sri Aji Satya Cakra pinaka pamujuking jagat Murasaka. Kekampuh kangitané sudra purwa purwa kangin putih pinaka. Pinaka lambang. Boleh kawibawan itu, itu. Parekan aja dadua gedekan patih. Pisané makawinan kadi asapunika. Sangkaning para mawasa utawi wibawa, ulun pinaka tedung jagat makrudu. Ora. Ané mawinan sing jadalé nyatu beli. Sangkaning saprabawan inggih Idané ngamong jagat wara sangka. Angawa sarwa prani maurip matur wonten ing buana. Konyang maurip sakananing ring buana lantas. Ya, ya, mangkana apa katon ing kabeh? Dewa Ratu. Yén sat pinaluyan titiang Paduka Kor Déwa, luir kadi Sang Hyang Brahma, ping kalih Sang Hyang Wisnu, sané ngadi kawéntenan jagaté, ping kalih melihara kawéntenan sarwa prani. Ya, ayo mamuji-muji pinganika. Boya titiang mamuji, wantah kadi asapunika, angan Palungguh Kori Déwa. Oh. Iya. Yan kana matur wonten ing catus pata. Ring catus pata, kénten. Ya. Ring perempatan agung. Oh. Kadi Sang Hyang Catur Muka Palungguh Ratu. Catur Muka? Inggih. Mawibawa. Mawibawa dulu. Sakti. Sakti. Loh. Oké, kénkén sekolah, nah. Ijo, ijo, cang milu, gedé. Oh, gitu? Apa? Ci, Vincent. Tapi dong. Arep, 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 kowe nalika bes doh, ci ngoyong itu. Titiang ngamel, kok ngamel? Oh, ci pemimpin tadi itu. Titiang kelihatan. Ci dadi apa? Titiang pekaseh punika. Pekaseh, eh? Aja ada pekaseh, kita mah gamelan jalan ci. Oh, pekaseh punika. Kita mah yéh dicari. Oh, beda. Titiang kelian gong punika. Kelian gong. Nggih, titiang. Ci ngajin sekan gong, eh? Dan. Men nyén ngajin. Dan ya pengurung nika tiang kelian. Oh, ci kelian. Anak buah titiang sami ngurung. Wénten Déga nika wastan. Oh, Déga dang. Nggih, anak buah tiang nika. Anak buah. Nggih. Uli dija Déga ada? Uli rumah sakit punika. Rumah sakit dija? Bangli. Saja. Maksud tiang dangin nika rumahipun. Dangin itu? Dangin nika. Dangin rumah sakit Bangli ya? Nggih, nika parkir. Lah ngajak. Man, tapi kaki anu kono, Jawa. Seken, begelah takon seken. Saking Bangli punika. Saking Bangli. Nggih. Ci suba man ngadeng temu. Tidak ya? Wah, titiang kan betel tinggal tuh. Apa orang ci? Betel tinggal saking kenano, ampun aduh, betel. Peh, kéto nyén kaluih ci. Saja dua ci dadi parekan gelah. Yén tan wénten titiang nyidnang pangubakti ring linggih Palungguh Kori Déwa, dong apan titiang jaga tangkil depan kadi mangkin. Ayo. Cerakan tuh manah. Nyungklit keris kali gedé kita. Maciri Kusinatirya. Pusaka puri urat sangka. Lho, para patih bersama tamian pinanike. Lumiring piparayu lumaku. Matangi, matangi. Terus, terus, terus. Lut, lut. Ngawak betul. Cenduk. Iya. Pang macingga wibawan bener. Oh. Hai. Ya. Wuh. Oi. Wuh. Yén suba Ida Sang Nata, Hah? kabeh olih tanda mantri né mujang maka patih. Sadwinaluya déwata nawa sanga pinaka pangida ring buana, tedun dini jagaté nyantuni sing ada anaké bakal bani. Rakangku kita muang para patih, para samba. Nengah kena kunang pepatuhan sadar gunung kayuhan. Aparekan ajana dua ketekan para patih sami durus pirengan minakadi tel pawacanan Ida Sang Prabu. Wantian lila rituas nang lan mulut apa mamitan dia mangkana. Ledang minakadi pakayunan Ida Sang Prabu, Dut. Lila kemamura sekawan. Apa ané ngawinan ledang pakayunan Ida Sang Nata jantung. Napi sané mangawin kadi asapunika, Ratu? Apa ané ngulun pinaka tedung jagat dan sulut-sulut amawi kasuketan kumang paradan. Mangkana juga amawi kasuketan kunang. Yén raosang swadarma, sesana patut nganutin ané madan linggih. Yén swadarma dadi ané madan pamimpin, dadi ané madan tedung jagat, ané utama jujur sing jana lén, kasukertan ia panjak, patut ngenahang masyarakaté, da dadi pamimpin pragat ngenahang awaké padidi masyarakaté nomor dadua. Kasukertan ning masyarakat, karo panjang nya makejang to, anggon kenal. Tingkah kembang welas, sana kati untung lawan besi. Oh, inggih to. Para panjak ketekan Ida Sang Nata ajak raja, wong cara besi kelawan Sang Hyang, wong pada-pada ngalah, yén suba pada-pada ngalah, sinah beluung lakar dadi mangan. Biasa. Oh. Apan mangké pamekas jani. Apan ngulun wus angu-angun nikanang pasar. Oh, sampun puput pasar tu. Ya, ya. Ditu mawi guna gelah dadi pemimpin. Nyidang ané madan yén cara jani ngelayani, melayani masyarakat. Apa ja tagih ke masyarakat, yang penting positif, pasti didukung oleh Ida Sang Nata. Sakana katini kanang parmintaan dana makabehan, musim anu. Ya benar, ya. Sakancan dagangé, sakancan toko-tokoé, suba pada adung. Riwekas lakar nemu ané madan kerahayu. Yén suba ngopo pira pekané, mapan ditu né madan sumber urip manusané, ngalih kané madan pepanganan. Hah? Ngalih kané madan pangupa majiwa, di peken tongosné. Yén suba to jani nuwun, nak makmur kawéntenan jagat, sing kéto. Da mamitania suka, kita pura kayunan. Oh, ané makada ledang, kita pakayunan Ida Sang Prabu. Sangkané miulun, anggawe wewangunan pasar. Ya. Sang Uma kan lantas. Cerakan tu kita matur muang pragati prasangka. Mangké kiwala natetanya lawaningan itu. Apan anekan suwida karya, ida maka maka prasama anu reksa kunang pasar rumah. Nah, né paman ajak makejang, né jani mapan aji nitahang paman, men suba paman majalan, nureksain, nyeledi minakadi kawéntenan pasaré. Tadi apa aku matur kita patih prasama. Terus, matur, matur. Sikil. Tapi, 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 Narasing. Iya, tuh. Mulut beparayu amat lawan sira Narasing. Wis sugra, sugra titiang patih duéné. Jagi matur. Sira patih prasama. Wah, lah marwané pasar prasama. Iya, tuh. Wadah jana sadaya. Akadeh, waktu. Iya, tuh. Sangkaning sirin sang Narada. Kadi asapunika kocap. Mangkin sami wargi rika ring Pasar Omah sampun pakedék pakenyung madagang, ten wénten sané majajal, miyegan ten wénten sangkaning ratu sané mapaica rika ring pasar kadi asapunika. Iya. Antian suksma kita para patih pada sama. Dadia hana katon wong prapta. Oh, asal ada kau, Kak. Iya. Oh. Mai, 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 dong. Nah, mai. Ya, ya. Sakit, sakit, sakit. Apa kalau cicing ini siapa, dong? Ya, wih, aduh. Eh, negak. Hah? Tangkil negak. Negak, sing tadi itu. Nyusup, nyusup, nyusup. Ya, gitu. Para jana, Degalar. Nggih, titiang, Du. Bonang, Tedong. Eh, nggih, titiang. Nggih. Sayuwakti. Apa petang? Silipti. Hah? Sayuwakti. Silatri. Hah? Ah, Silatri. Sayuwakti. Nggih, Sayuwakti. Sekali apa kita datang begini lah, aku madu lagi. Nah, kadi sapuniki, Ratu, Betara Dwagung. Titiang rauhe mangkin tangkil mriki ka puri ngurang sangka. Boya ja nenten tios wantah ngaturang suksemaning manah. Sangkaning Ratu nangiang pasar Bombange, prasida raris titiang madolan. Prasida raris panjake nemu gemah limpah loh jinawe. Asing tinuku sarwa murah, asing tinawe labda karya. Yogya. Ne mangkin manah titiange jagi ngaturang utpeti ring anggan Palungguh Iraja. Tapi dulu, tapi dulu. Artinya cepokan gitu, kesiapan deh ya. Si Jengjen tuh. Penyakitan gitu. Penyakitan. Patih tidak boleh ngewalek patih. Patut niki mawasta patah. Ratu Dwagung, niki minakadi utpeti titiange. Atur ring anggan Palungguh Ratu durus kali. Para panjak, ngaturang panjak. Tiang taler niki tuh ngaturang. Jinah pica saking Betara. Apa dia? Siwa. Siwa, Siwa, you. Siwa. Ini sing ngaturang kan raja. Weh, weh, siapa takon ke ci? Eh, konyang liu-liu ngaturang peti cici, apa tuh, Ci? Eh, awak uli Negara bisa betelap ya. ada bensin. Anggo, kuda ci benehné manut peti né? 16.000 nah. 15.000 betelah. Apa ada ci? Hah? Apa ada ci? Ada apa gitu? Oh. Oh, nyama ada kayak sepeda, kayak motor. Wéh, tempat ada yang gurun sih ada. Nika Betara Siwa. Betara Siwa. Siu. Nah, enggak, siu, siu. Kang Wan, Kang Wan, yang penting suba ngatur. Ya, yang penting manah suci nirmala titiang bersyukur nika. Wah, wah, iya, wong Cina. Baru bisa orang ya. Ya, sih, boleh. Nih, kalah. Ayo, Ratu Dwagung, duaning nénten kautpeti manten bakal titiang mriki. Apa men, apa men, Kak? Apa men, apa tuh? Titiang aturang sajeng mentah, sajeng lantang, sajeng. Yén suba kéné. Layakan, bina, bina. Yén suba kéné, paniaté subagir. Ya. Jemak, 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 jemak. Bang sing pocol liu-liu, Bang Pati sing wani nang aturang. Nggih, nggih, nggih. Sida apa ada patih cangé. Udah pilih kita ngomong mriki, jebos. Yén kéné paniaté, sing kirang apa? Ratu, niki Ratu. Ada-ada nggak boleh. Kan belum ya, Bu. Ada-ada, Bos. Bos, ada-ada. Ada-ada, Bu. Simpen dulu. Segera, segera, segera. Nika sajeng ratep tuh, niki sajeng kliwon kamu. Sajeng kliwon. Sajeng nganane. Bagian gelasé, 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 bagian, bagian. Nih, kéné kan cara awak bagian. Eh, awak, awak, Bang. Awak, Bang. Awak, Bang. Nah, tadi yang patut dulu orang awak-awak. Oh, pacar, ah. Pacar awak. Nah, ajak penyama. Iki Ratu. Belum, belum. Iya, kan? Iya. Ah. Hei, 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 hei. Niki lu, niki ambil, ambil niki lu. Adi kita pakai mesti adi. Sing ngerti. Ya goyak Cina. Niki, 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 Ratu. Lurus, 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 lurus aja. Higienis kelas ini. Higienis, higienis, misi bedak. Niki, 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 di mana? Bagian aturan. Iya, iya, iya. Duduk, duduk. Nah, ini, Ci, ini dulu. Eh, ini dulu. Eh, eh, nah, nah, eh, eh. Eh, nah, aku hidup mana? Niki, niki. Oke, nih, makan. Ayo, sok, ayo, sok, minum, minum, minum. Minum, minum, minum. Nang ci mai, Mang. Sing bani ci tekian nang gelah. Oh, raja apa, raja? Bani ci pramada tekian nang gelah. Iya, ini pelaksana isin satya cita. Aku kena ulungi minum lagi. Minum, minum. Hei. Eh, minum, eh, minum, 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 minum. Ini minum ya, Bos, mati, eh, minum, minum. Hei, minum. Minum, minum. Eh, minum, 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 minum. Tapi langsung. Eh, minum, ya. Hijau, eh, hijau, hijau mania. Gampang, hijau, Pak. Menang, menang ya, Bos, menang. Ah, Ratu niki wénten saja ratu. Eh, saja menang. Saja menang. Minum, minum, minum. Si bunuh diri dah dong. Jadi dong. Nanti ini malu-malu muntah. Luar biasa. Durung, durung. Hotel lah mabuk. Dulu saya dicampakkan, diinjak-injak, tapi sekarang saya akan lawan. Minum, minum. Saya sekarang akan lawan. Dulu saya di Pasang anak kapas-kapas. Hei. Ini minum. Ada poin G. MBG nih, MBG. Makanan bangko G. Woi. Ayo dong. Nah, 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 ya. Siap, siap. Siap, siap, siap. Jo, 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 main jo. Aku main cica. Hah? Eh, dia nggak tahu aku punya nih, Jo. Hei, Kle, ini pasti dari kamu. Ratu, weh. Adi bangko, adi. Ayo, main. Main, main, main. Ini apa kayaknya nak udah minum dua, yuk keras, Papa. Eh, kamu nak minum nih, minum nih, yuk keras, Papa. Lo bareng usul tuh, tuh, dan kayun minum, minum apa nih, kan? Eh, moyong, moyong, join, join, join. Nyaman, saya punya. Eh, penting bu sarwa prani tuh. Bang sing punya, sing dadi punya. Eh, aduh, aduh, itu munyin. Sekarang saya akan lawan. Eh, mau pasang klip apa, Ama? Adi cara aplikasi nih, nyiram searching-searching. Apa dong? Kenapa? Oh, ini yang menjepit lima. Eh, cak, mau kita maju. Sapunapi, Ratu, indik saja, sané aturang titiang. Mantap! Apa mantap? Masih minum, apa minum? Ada, ada minum, ada apa sih? Wih, niki minuman kelas atas. Apa? Jago. Oh, mabuk, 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 mabuk. Adi, ini patih nih. Tadi cara mereka. Eh, tapi, tapi. Eh, eh, ampun lah, énten dulu. Eh, jelek, mabuk, mabuk, ayo, no. Cara mereka, Bu. Aduh, niki saya waktu minuman kelas atas. Kelas atas. Ini kelas atas. Men, men, men. Atas perintah Déwa Yuda. Eh, siapa kerja sih, Panitia. Ya, eh, surat ini nama bicara. Jelek, jelek pasang aja tuh. Aduh, pas ingat ini, niki minuman terbaik, terbaik. Ini jeprakan buta aja, Pak. Sedang makan, sedang makan. Yang memandiang matang, pada. Oh, kuat, kuat. Itu kuat tuh. Eh, Mas Liu, nak apa, eh? Eh. Mas Liu, nak apa, eh? Kuat, kuat, kuat. Kuat, kuat. Gelap muka. Pendek, pendek. Apa? Aduh. Cium, cium. Punapi, punapi. Punapi, Ratu. Rumaksa uyang-uyang enak, Ratu. Wah, happy tuh, happy. Pas kaliwat, kaliwat happy. Nggih. Ceko, Ceko, Ceko Maria. Ah, kremasi tuh. Ceko, Ceko Maria. Kico Mania tuh Ceko Maria. Dana tuh, enak. Kontol. Sampai juga. Weh. Nah, dan simpel. Oh, nah, ini kan? Nah, nah. Punapi? Ceko. Cik, cik, cik. Oke, cara apa deh, cara? Tadi cara kedis bunglon. Oke, cara apa deh, cara dalam? Ledangang minakadi samatra aturang titiang anggén merayakan kesuksesan Pasar Bongange. Merayakan. Ya, oh, minta parah ya. Nah, kéné para ya, tuh. Sugra dia, yén kadi asapuniki keadaan pasar tuh. Man, man, man. Mangkin kan kadi keadaan pasar tradisional. Tradisional. Jak ubah dadi pasar modern tuh. Eh, non. Pasar modern, luwung. Dan, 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 misilip nih, tuh. Misilip. Dan, dan. Man, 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 adi kéngkén, kéngkén. Ampun, ampun. Pasar modern kéngkén maksudnya. Bertingkat. Ah, ampun, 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 Pak. Ada itu taruh. Yén pasar tradisionalé mangkin ubah ke pasar modern, nyanan jejeh anak mablanja tuh. Oh. Dijejeh orang. Karena modern pekené jejeh ini bas mahal-mahal nyanan madagang. Yo, yo. Yén dados tunas titiang banggiang tradisionalé karena yang tradisional tidak akan kalah oleh zaman. Nah. Nah, cara ini. Eh, pasar ini pun ada pasar modern. Saya kenal. Mau belanja, mau. Tangan ya, ini tangan. Ah, ya. Pinaka mantri pasar. Oh. Kita piwulane. Nggih. Wipraya maseselah matur wonten ing pasar. Ah, inggih, durus, durus, I Ratu jagi maseselah ke pasar. Ah. Titiang mangkin jagi sedeng becik to. Hah? Jagi ngelanturang titiang madolan ring pasar. Nah, oh, kalau sama patnya tidak. Ya. Aduh, aduh. Wah. Terus, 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 terus. Punya, punya, punya. Eh, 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 Mas. Tidak perlu sugih orang pedagang. Aduh, gitu ya luung peken nih. Karena rame nanya mau belanja. Benar. Woi, woi, hidup udah bisi titik, oh. Jepuk, jepuk, Duri. Nih, jani kéné, mapan Ida mapakayunan jagi maseselah ka sajeroning pasar. Oh. Tuh malu jani ring, oh. Mon. Yo, yo. Yo, yo. Antiang malu bin kejep, pang rame malu di peken. Nah, nang jam 10-an lah bedik tengahnya. Jam 10 sih mau mulai dagang bakso. Sing jam Udah, udah. Yén jam 10-an lah, Dut. Nah, jam 12 ada. Jam 10-an. Jam 12 mau ngeliat. Nah, maksud peken sedeng rame jam. Oh, sedeng rame ya? Oh, emang tengahan bedik. Eh, berarti sut peken, sut peken begitu, bin romplok, begitu bangké, suut, apa? Adi orang sih dia. Saya mengkau bangun dunia. Oh, gitu. Eh, cerita. Sabar nih, watangannya Bu Imam, sabar. Jani, antiang mau lebih kejep nah, pang agak tengayang. Oh, gitu, mana cang iring ke peken gitu? Anu iring ke peken, Pak. Santai. Anu tegahan di Suryo. Aman, aman, aman. Ya, jani kamu sing ada nyén, kanan mau kesiap lu dua mungkin orang-orang ini sing ada nyén pasti gitu. Orang. Betul. Orang ah, sing orang ah. Sing orang ah. Makin dumun tuh, gitu. Oh, gitu. Oh, jadi cang kalau ke peken malu. Ke peken. Oh, kalau orang pedagang lu pang rame. Oh, gitu. Mapan kunjungan jadi nih. Iya, suba rame bel sana. Wih, bel. Nah. Ting, ting, gitu. Telepon. Nah. Aja. Kunjungan. Nah, kunjungan dari Ida Dua, Ida Dua kan harus aja. Disanggra dengan mewah. Nah, kayak dia sebagai jalan. Lan, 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 lan. Aja. Aku aja. Nih, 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 nih. Ya, nih. Tahu, Ren? Nih, nih, gitu. Hah? Ah, tangkil nggak boleh, ya? Oh, main tangkil. Jam 10 pokoknya.